Holy Kids Academy pen study tour kam picnic po thepi and ponsi kang thilang so picnic spot along an kedam. Nomati constituency ke parlo jesemet pet ok kereng hawara long kedo. Holy Kids Academy along pen principal kam sing rong hang do desang sepin pen study tour kam picnic po thepi and ponsi amethang school so maratuma kang thilang so picnic spot along an aning ke parong pon. Lapen kang thilang so picnic spot along ko pipia son sikedo ma mate ko pipia son sikelang mia son kedo hai hui oso maratuma drawing setame pacharli pon. Lapen bang Paroi si also maratum chetongdun. Halapu agarjana tum sitame bangso Holy Kids Academy apan lapen principal kamsing ronghang apan po anasai ke meke klem pon thekapot ningkang sam akero pipajirpon. News Desk Report TK News. Matijong ni phain ko retrok ani phuluni constituency ke parlo loring thipi mini stadium along ingdeng pli lakha krehini phuluni MSC cup surihini reng ko rehini lapening ko ra ke thoma farman ke pangchengpon. Karbi tumta ke Charlie lapen ke pathua hinta kenang sot lapen paprang do nangji pupena jog loring thipi mini stadium along ingdeng pli MSC cup football tournament kick out surihini reng ko rehini lapening ko ra ke thoma farman pathu padopon. Lapen ke chengsi ke pathu pon lake rongkud mati khula PS lapen dighalpani PS pensi pangchengpon. Bangso ke pathua long goal chipi pedet penajok tie breaker pen rongkud mati khula PS goal thom lapen dighalpani PS goal pho pen dighalpani PS atum chepahai ponlo. Lapen aluhiaman pen kachetongdun MLA Dorsing Ronghang Fuluni constituency EM Kangbura Kiling Karbianglong Sports Association President Konglong Kro VDC Chairman Dhoni Ronghang Fuluni Lamps Chairman Vidya Singh Rongpi Lapen Mohila Morcha ST Morcha atum chetongdun Fuluni pen siwa be TK News. Sikap ke pati bangke emisap emisi kap ke padu abangel halo je itu makai tu Karbianglong Sport Association lan se patrang ye phan lan se pathei phansi ni tu ke matha la se peni emisi kap ko ni tu kon ya halo la se piposi pon ko ma ko bangel halo na tu mon phi de china po non o ni te ba ti thelo national international long kwan ma munit tung ke patrang un na theglong lo la sona khela atum phan lalan si mane ador gipi la so ador bang tum yong si long no pute akhinu kari lo la si nit na pini pen ke la so ni sikap bang ke cheng por ke la la si monon pita na tu na mathanon lan su se akhai itu akhai tu ka patrang ka si ping bang ke ni tu la so la bang Borsing Loharong dia program langsung kami. Jadi ini tim di Golpadi PS lapan dia angkut salah tim PS setelah lapan satu mission man si pacu tanggo next knockout si pacu lah bangke itu nggak BJP klaim rangku bangki tumpen si kapatu awai kang lo nami cetong konpen patu dengan hang tumpan nami ening kerung pon patu tumpan apa cara di pon lahai kamang deng yaitu BJP parti level ke kami klaim pon naik kalau bangso itu khat dua teng itu klaim pon si ening kelo bangso apa tuben pulih konsensi alo football patu dengan persoi yang donore aning cirum pon po apente kui ni to matame aning ru pon thekpo kusi ning thekpo Nomati constituency ke parlo okering Indra Singh inghi pathu sai hemalong kichengsi executive amai kangni pon bangso kangni pon amai along mai chupahem phu pon okering lamera mai aro amai phu prasanta inghi lapen dunmai phu mukud lek the hin pensi aluhi pachini pon bangso amai kangni pon angkok atheke non nangkele ji suri hini reng koira ke thomaning kan nipialam ni chinghon chenam mate Karbi lamera mai paninia farman okering Indra Singh inghi pathu klamalong ketalon ponje phan chingwai chingsai padopon lapen nipialam ni chinghon chenam tirika masai hemsutami aluhi sarpo gulab khro arideng pensi ingpupon lapen penang an lame kachinghon arat atum chetong dun rinti News Desk Report TK News.